makan. Nah, makan ni mah. Makan kapitiang rencana di dakek anu tu, ha. Ado jus guys, ini. Karambia mudo ndak ado siko dah. Ado. Lai kan ado. Itu sayang, aneh ndak ado, ado seru ini. Sudah ko, jan bangih-bangih ko dah lah. Nah, udah nah, ado ke kasih selingkuh dah ko dah lah. Caliak malah ya. Malah emang serius sudah mah. Ini caliak lo. Jadi bini udah weh sagantang mah. Eh, tatawang aja. Satu nah. Dari tadi urang tatawang lah, ibu batanyoan baru. Ah, den nak nampak udah tadi tu mah. Bana nampak masa dakek ko nak nampak dah. Yo, udah je lah, bukan lepeya, cuma tu tu. Jelek lah, be, tu suzon, tetap muda taruih. Indak, kok kalau peya, guys. Nah, ado ge udah kalau peya tu beda buak. Mau makan ko? Inilah, sebentar lah. Eh, yo udah, kanu celo deh. Udah ke WC sebentar deh. Capek. Iyo, ini sebentar deh. Ya. Eh. Adiak nan datang lah. Iyo. Masih ado ya? Ndak, ka di pantai main jalan-jalan sore nya. Nunggu sia ya? Ndak ado. Kok surang lah tu? Dari ma tadi ko? Tadi lah, lah surang nya. Ka pai kama ko? Ka pai ka WC rencana. Baa lah surang ni, apo nan tajadi? Ndak ado, ndak ado. Ayo, baa dah. Nah, pantai wak nah. Manga tu? Caliak ombak lai. Dia nak nampak durang tu ko. Manga itu? Dua nampak durang. Manikah dia? Mana tanyo lah tu? Dia dah tanyo dah. Jawek nah, ha. Banyak penasaran udah kan? Apo yang ka dijawek? Iyo, pertanyaan yang tadi. Yo, hati uda tu ibarat ombak tu, Diak, ah. Dabuah taruih je kalau basobok, Diak. Oh. Yo, ndak salah. Yo, bana, batua tu mah. Siang malam tabayang-bayang. So kayo lo se. Emang ado urang rumah uda ado? Ndak. Eh, bujang lo. Kama lai ko? Manyambak, Wak. Kau nak nangkok ambai-ambai tu, kayaknya? Eh, tapi ya, mah. Main kita dulu. Adiak. Manga siko surang ni, Kang? Ya? Surang se nyo? Iyo. Yo bana? Iyo. Manga uda kamari lo? Uda ndak ado, uda jalan-jalan tu nampak lah payah siko. Yo bana? Iyo. Sahati wa bana? Deh, Abang. Abah beda lah payah kini tambah cantik nampak uda. Yo bana, Bang, deh. Iyo, cantik bana nampak uda. Manga sorang-sorang siko? Kan ado uda ngawanan. Tadi kan mamanuang mikian bau dan ndak picayo kalau pea kan. Eh, jangan kayak gitu lah. Sekarang uda percaya ya. Oke? Sebenar. Benar, uda percaya. Ndak perlu tu. Eh, jangan ngomong uda. Ndau, mato dia banyak belek tu ha. Masa iyo tu uda belek? Iyo, jaleh lah kaco lah tu ha. Kubangan yang matingga tu kaco ha. Tapi kan uda tetap di hati lo pea kan? Ndak, kini ndak lai doh. Kok gitu sih? Udahlah, kaco menyakiti hati aku. Ndak pernah picayo taruih. Nah, doh, uda kini ko lah picayo, lah rancak nampak uda dia. Yo bana, uda. Yo bana. Samo sia tadi? Samo sia uda kamari? Uda samo kawan uda. Oh yo, uda pai situ dulu deh, sampai kawan uda deh. Deh. Mana? Tanya deh. Deh. Basah situ ya. Pulang ka Mambai, Malai. Ada nampak? Jan, jujur dah, Jan. Samo baganangnyo, Mak. Bawa tamanang udah lagi. Jangan. Mau samo basah, Mak? Basah. Ini basah udah sekolah. Ayo, ayo, cari yang, ayo. Baa tumben lah surang-surang ko. Nah, di ma tu? Apo nan tajadi? Ado masalah saketek. Samo sia? Samo, biasonyo samo Uda. Bang, apo masalahnyo? Biaso. Rumah tanggo tu kan ado cekcok, yo. Ha. Ini sadang cekcok carito ko. Yo, akur-akur je lah saran Uda. Kalau bisa diakuran, diakuran. Iyo. Kalau ndak tu baliak nak. Kau ndak beko cari lo jalan, kan? Ka ma dah itu? Ado lo ka pulang nyo lai. Awak jomblo tu ka pulang nyo lai. Jomblo apo jomblo? Jomblo. Yo. Ado urang nelpon. Ado kawan nelpon, lagi janji samo kawan. Tapi sampai kawan jadi. Bisuak suruh si Asbok nak. Ayo, dah, ya. Yo. Eh, kama bini den tadi tu? Telepon ni. Indak lo diangkek, kama be ko. Dari ma tadi ko? Hah? Dari cari dari ma tadi tu? Anu, ayo caliak lah. Ama dah lamo lah. Ma dah lamo dah, ado kawan nampak den tadi tu, ngecek jo santang. Ma, kawan. Tu dah baik kami, nampak den ni, kamari ni tu. Di pantai. Ma, kawan. Ndak ado jauah nan tadi, ah. Sudah baliak. Di ka WC sabanta nyo. Ado kawan sabanta tu tamuan bae lu sakan awak. Nah, ni, ni, nah. Nah. Makan. Makan lah, nah. Mancak. Wah. Wah. Dah kau jan bangih-bangih kau dah, dah. Yo, kalau indak batatamu lo lah pea, tu indak lah pea lo nak batamu ni tu. Indak mah ado lah tinggal sinan tu, mah ado. Banyak kok. Ya, kawan udah mah yang sekolah ni. Ah, janganlah pea lo. Indak. Oke.